Untuk tamita ridha Allah Ta'ala, Allah Ta'ala menciptakan kepada kita ada empat cara, yang itu cara hanya orang-orang yang diberi kekuatan oleh Allah mampu menerimanya. Tamong syurga, nyoe syurga nyoe tingkat-tingkat. Cara menuju dalam peuna keridhaan Allah, cara geutanyoe tamita untuk mendapati apa yang dijanjikan kebajikan oleh Allah, na peuet macam. Pertama, syukur. Ha, peue teuma syukur, hai syukur nikmat. Na sehat, taibadat. Na muda, berbagi. Na harta, bèk tacok keudroe teuh mandum. Ha, tabi keu soe-soe nyang peureulèe. Nyan geukheun syukur. Peue teuma makna syukur? Melakukan sesuatu yang itu nampak terhadap kita taat kepada Allah. Ka lheueh tasyukur, ladôm ureueng hana geutanyoe syukur, hana geuteupeue syukur. Peue teuma hana geuteupeue syukur? Gobnyan hana deuh bak gobnyan nyang jeuet keu syukur. Tapi, meungieng lé ureueng laén dum. Jaroe ka na kan? Na jaroe, na babah, na mata, na punyueng, na gaki. Nyang hana bak gobnyan péng. Bak gobnyan hana kekayaan, hana harta. Adakah dia tidak bisa bersyukur? Bisa. Peue? Gunakan tenagamu, gunakan anggotamu untuk mensyukuri nikmat Allah. Na ureueng lakèe bantu, tajok teunaga deh. Kan jeuet. Ha, hai na meunoe. Trok ureueng bak geutanyoe, neubi péng 20 ribèe, neubi péng 50 ribèe. Meukeudroe teutan. Oma lakèe ma, ilôn pih keuneuk jak bak droe nyang keuneuk lakèe. Kan. Kiban cit cara? Ya Allah, neubi péng keu jih 20 ribèe. Trok ureueng lakèe bak geutanyoe. Tanyoe hana teupeue na, hana teupeue bi. Buet jaroe. Gèt, meunyo 20 ribèe phon 20, 200 bi na. Keungkah seunang ya awak deungoe? Nyoe can até. Duek lom. Hai hana kajok-jok goe péng. Galom trok. Hai hana kajok boh pané trok. Oh, buet jaroe. Ha, nyoe ureueng lakèe ngon geutanyoe buet jaroe. Meunyo teukeudi hana paih, hana santeun pih kadang ka jiteupeue ada kah? Oh, ka paléh. Kuasa kulakèe ka pulo-ulo ke. Hana pulo. Nang keujeuet tahèk dah, tapeugah haba ngon ureueng hana ileumèe, hana jak beuet. Meunyo ureueng na ileumèe na geujak beuet, buet jaroe. Nyang bagah-bagah geubeuet. Pakon geutanyoe sama-sama teungoh dalam keadaan meukarat dalam dunia. Geumeudoa lé ureueng nyan, "Ya Allah, ya Rabbi, neubi, ya Allah. Neubi péng keu jih, ya Allah, 20 ribèe. Hai, meuka neubi keu jih, ya Allah, ilôn neubi cit." Amin, ikheun jih. Imeudoa jih teuka, amin. Kadang bak tawoe inan, na ureueng jok seudeukah, ka meunan? Ilôn seuring meunan. Kuamai surah. Dan trok pih geubri lé Allah. Hana trok droen, trok laén, hana trok laén, trok laén. Meunyo teukeudi trok ureueng keunan lôn geupeugah. Meunyo na lôn bi, ubé ék lôn bi. Duek nyang mampu lôn. Geutanyoe masih bisa membantu orang lain, kita tidak mampu membantu mereka dengan harta, dengan tenaga, tapi kita bisa membantu mereka dengan doa. Doa nyan rezeki geubri lé Allah. Ha, karena na peurintah lam Quran. Peue yo teuh? Ka lheueh tacoba, hana mampu untuk mensyukuri, maka bersabarlah. Unoe keu mendih keu, kok hé, dedok ka payah saba. Nyan cara keudua. Peue teuma makna saba? Hai saba nyan hana peugah sapeue, tapeugah haba deungon Allah. Hana ruton teuh. Watée lheueh tasyukur, tasaba, tapeukawen syukur ngon saba, itu biet tawakal. Nyan peurintah lom, "Fatawakkal 'alallah in kuntum mu'minin." Taneuk syukuri nikmat hana harta, taneuk saba geutam ilanya teuka, kon peuluwang, tawakal. Tafwid bak Allah, tapulang bak Allah, hom ya Allah, bak droeneuh. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Allahumma lakal hamdu wa minkal farju wa ilaikal mustaka wa bikal musta'an. Wala haula wala quwata illa, peugah bak Allah Taala. Tapi bèk peugah-peugah tok, bubit-bit. Allahumma la mani'a lima ataita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la radda lima qadaita. Nyan lagèe ka tapeugah peumeunan buet teuh. Phon jok bak Allah Taala, dudoe ka hai. Meunyo ka peujok bak Allah Taala, hana peugah-peugah lé. Kiban nyoe, tapulang bak Allah. Meunyo ka pulang bak Allah Taala, preh geujok lé Allah. Iem, jak jauh laén nyoe keudeh. Tapi hase untuk meuingat-ingat, nyan membuktikan imanmu yang lemah. Engkau tidak sanggup menerima semua yang telah diputuskan oleh Allah. Ha, ka lheueh tatawakal, hana jalan keluar cit. Takeurija keudroe teuh kon, tayue peubuet bak ureuëng kon, tapeujok bak Allah Taala pih kon cit. Nyan na lom. Bék ilée tajak plueng, bék putôh asa. Peue? Itulah yang dinamakan dengan ridha. Ridha saja. Artinya terima saja, berlapang dada. Puaskan hatimu terhadap apa yang diberikan oleh Allah. Ha, tapeuluwah urusan droe keudroe geutanyoe. Nyan insya Allah Taala bahagia teuh. Ha, kiban ilôn ka mangat. Lagée ka geujok lé Allah Taala nyoe ka aman. Tapi óh watée trok sigoe-goe na ureuëng laén jak peugah meunoe, jak peugah meudéh. Meumasalah lom. Nyang keujeuet ureuëng nyang han ék geujaga punyueng, han ék geujaga mata, han ék geujaga até ureuëng jameun-jameun lagée nyang ka lheueh geupeugah cerita dalam kitab. Dari situlah untuk menyelamatkan kepribadian dan keluarganya, akhirnya mereka memilih untuk uzlah, meninggalkan keramaian, hanya tinggal mereka saja untuk bermunajah kepada Allah. Ha, mangat seulamat. Nah, hai meunyoe inoe hidayah nyang teukeudi meunyoe lawét nyoe, hana teuh peugah. Ha. Taneuk peugah bék. Ka keu meunan? Nyang hidayah geutanyoe nyoe keu lagée nyoe jum tindih-tindih masalah, nyoe gohlom glah jih hana glah, meunoe nyoe lawét nyoe glah masalah ngon trok masalah. Ha. Cara tapeuglah masalah ngon trok masalah. Ha, teungoh susah teuh masalah nyoe, trok masalah laén ka tuwoe teuh kadang nyan. Nyan ka geupeuglah lé Allah Taala. Ha? Ha, hai lôn ngon bunda ka kupeugah nyoe, bunda nyoe tanyoe nyoe tabeuet kitab meujak-jak. Ha, nyoe salah ôn nyoe ka kumah teuh hana teupeugah. Ha, hai na aneuk miet nyoe dayah saboh-saboh meucam duek. Ha, gohlom puléh nyoe ka trok jih, gohlom puléh jih ka trok jih, gohlom jih teungoh tabi ubat ka iboh resep lé si jih. Teukeujak ureuëng keunoe geutanyong, "Ya, biya kiban cara teuma droeneuh nyoe?" Neumeudoa mantong puléh awaknyan bék pungo lom. Nyang ya, nyang ya peupuléh awaknyan pungo droe. Nah, rupa jih nyoe aneuk-aneuk tanyoe inoe nyang keujeuet nyang na aneuk neubeugöt neusayang nyang lôn peugah. Sayangi mereka, beri perhatian kepada mereka, karena mereka selama kecil mereka membutuhkan perhatian yang sesuai dengan agama. Bék salah jok, meumasalah deungon. Ipoh teuh. Kon ipoh badan, ipoh pikiran leubeh jra daripada diilanya bah, meuilanya perasaan. Nyan aneuk miet cucu nyan nyang hana ma hana yah nyang tukang plueng-plueng nokon. Nyan teuh hana ureuëng laén itamong u dalam, meunyoe teukeudi kamoe ngon muda teungoh meuduek, na yai éh lam leumong lôn, na yai éh lam leumong muda. Ié mata meuleng-leng, hana ithée. Tapi eunteuk watée ka sadar nyang bahwa nyoe kon ma droe, kon yah droe, itamong ié mata iplueng laju. Nyan keuh nyan aneuk miet. Makanya nyan tadeuet-deuet aneuk miet, brat-brat that. Tadeuet jih untuk beri pelajaran hana masalah. Tapi memberi tekanan kepada mereka yang tak sanggup mereka bawa, itu akan menjadi masalah. Alamin. Wallahu a'lam.